أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Оларысының бир туугандары сыймыктарына, ошолордун катарында ушул оорудан көз жумган бардык өтүп кеткен бир туугандарыбыздын ошолордун катарында көтөрүп бизге ушул бейпил тынчтык жашоо бергин я Раббималла. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Алхамдулиллахи роббил аламин. Бирахматика архамар рахимин. Амин.